Yesus. Wakiki dekaraba dekakolban. Dori sisali kotin sali kamak. Echake kutasake lishakyuan. Dori sisali kotin sali kamak. Echake kutasake lishakyuan. Lang Moises anate hotak nilyo. Irisil istenamit salirayla. Iskanem na Israel sa Chamito. Ikachi ke kwansaro na Faraon. Iskanem na Israel sa Chamito. Ikachi ke kwansaro na Faraon. Diancam atol kapang magwa Jesus. Wakiki dekaraba dekakolban. Kori sisali kotin sali kamak. Kecake kutasake lishakyuan. Kori sisali kotin sali kamak. Kecake kutasake lishakyuan. Dahil siya sa likotin na Israel. Kosyesta kutasake kekwanchi libre. Likakwahan kiskolis namin. Alipas kolis namin gasingkain. Likakwahan kiskolis namin. Alipas kolis namin gasingkain. Diancam atol kapang magwa Jesus. Wakiki dekaraba dekakolban. Salikotin salikamak. Kecake kutasake lishakyuan. Kori sisali kotin salikamak. Kecake kutasake lishakyuan. Cukwancak salikotin salikamak. Cukulong salikajak dalalilyo. Historis kamakon kesalis juang. Ricabil magwa Jesus ali Paskwa. Historis kamakon kesalis juang. Ricabil magwa Jesus ali Paskwa. Diancam atol kapang magwa Jesus. Wakiki dekaraba dekakolban. Kori sisali kotin sali kamak. Kecake kutasake lishakyuan. Kori sisali kotin sali kamak. Kecake kutasake lishakyuan. Cisao salikato lipaspitin. Nakskebek kaning Paskwa. Musut pit salikotin salirayla. Tukwak bang saliskutan likakwalyo. Musut pit salikotin salirayla. Tukwak bang saliskutan likakwalyo. Diancam atol kapang magwa Jesus. Wakiki dekaraba dekakolban. Kori sisali kotin salikamak. Kecake kutasake lishakyuan.
sisalik salik mama Kecake ku tansake lisyak jua